Bwe ri-Ṃajeḷ, bwe ṃōk corned beef. Bwe kōj grease kaṇe. Ekwe, grease kaṇe. Inaaj fry e, inaaj kōmat e. Men kein rej ṇe grease kaṇe. Ekwe, joḷọk grease, joḷọk grease eo. Ṃōṇōṇō ṃōj. Likūt tomato, tomato stew. Ekwe, jenaaj kar lilik onion ak emaat onion. Eñin ej. Ekwe, ṃōñā eo ṇe ej kōmmeeṇ jeḷā. Ekwe, joḷọk fry e. Ṃōkaj ṃōñā corned beef, jab kajju. Jab kajju ke elukkuun ḷap grease ilo corned beef. Men eo elukkuun ḷap an kọkkure armej ṇe. Grease ṇe ilo corned beef ṇe. Kōjeḷā tuna in Ṃajeḷ kaṇe. Tuna kaṇe me, men kaṇe kijer me rej itok ñan Ṃajeḷ. Relukkuun grease. Relukkuun grease. Kajjioñ kadikḷọk ṃōñā grease ke grease ej kọkkure kōj. Ennọ, ennọ ak elukkuun kọkkure. Eo corned beef ikar kōmat e im, kōmat e im ṇe eḷak rooj tok grease ko, ikar juḷọk grease ko. Im kiiō etab tok tomato stew. Eḷak meeṇeṇ kiiō.